Tini December talni puila salmario phung kwchangni jorao 24 constituency ni bising khopjak Uttor Padmabil VC ni ward number 2 o nok nogo thangwi Bubagrani thansani mari Greater Tipraland ni phan awimungo ongkhorkha EM Suhel Debbarma. EM Suhel Debbarma nok nogo thangwi kami kami o habwi awimungo ongkhorjak. Bini logi o tongo Ramchandra Ghat Block Committee ni Tipra Mothani adongrokbo manjakha Uttor Padmabil VC ni chairman akosong. Obo hai kheno nok nogo thangwi awimungo ongkhorma bai amchaini lukurok samo manwi belai kheno khatung khaja wngjak baikha. EM Suhel Debbarmani obo hai samungno kha phurjak baijak amchaini lukurok. Kaham, chwng tini chini 24 Ramchandra Ghat Assembly Constituency ni bising khopjak, chini Uttor Padmabil ADC Village Committee ni bisingo, chini ward number 2, chini amchaini lukurok bai chini Bubagrani thansani khorang pilai twi chwng joto tiyar wnglaijak Bubagrani one last fight chomani bagwi, aboni bagwi chwng tini kami kami thangwi chini lukurok bai kok salaikha, chwng jotono tiyar. Chini Ramchandra Ghat amchaio tei kuno CPM, BJP, IPFT ni kwrwi, chwng joto Tiprasa, chwng joto Bubagrani logi bo tongo, omo hai khlai chwng joto nok nogo thangwi chwng kok pilai tongo, omo hai kheno chwng kaham response manwi tongo, tamo Munda, tamo Santana, tamo Jora, tamo Debbarma, chwng joto thansa khlai chwng tiyar wnglaijak. Bwskangni je 2023 ni Bubagrani one last fight chobano chwng chini Ramchandra Ghat borok tiyar, kwplai khlaina bagwi, kwbang kwbang vote bai kwplai khlaina bagwi chwng tiyar wnglaijak. Ani bai chwng tini chini o Uttor Padmabil bisingo phailai chwng nok brum brum thangwi Bubagrani thansa khorang pilai tongo. Chwng obono saimano je o one last fight choba kwplai wngkha hwnkhe chini Bubagrani je naharmungo chwng sogwi ya hwnkhe chini Tiprasa je chini permanent solution mannai, chini ha chini sason mannani bagwi chini Bubagra je chini bai choba khlai tongmani, ani bagwi chwng joto chini youth wngthung, buma bodol wngthung, okra wngthung, chwng joto kha bagwi khlai chwng ongkhorlaijak. Chini Ramchandra Ghat o je kuno party kwrwi, only Tipra Motha, Tipra Motha ni bisingtwi Bubagrani chobano chwng kwplai khlainani tiyar wnglaijak. Hambai.